folem Voes blong Manples blong save abaot olgeta developmen we hemi stap hapen raon long Vanuatu, wetem hos blong yumi, Trevor Reggie. Hello mo once again, welcome bakegen long wan narafala edition blong Voes blong Manples TV, and thank you tumas blong oltaem yu stap folem program. Mifala i really appreciatem olgeta followings blong yu, and also yu stap serem olgeta information we mifala i stap gat tu blong givimaot long yu. Insaed long disfala spesel program, mifala i so fortunate blong save bringim long yu wan long olgeta guest we bae hemi stori long sam long olgeta important issues we hemi stap hapen insaed long kantri, especially nao long sekta blong agriculture. Yumi so fortunate blong gat Dr. Vincent Lebot, we hemi stap olsem wan long olgeta volunteer bifo we hemi kam blong wok wetem olgeta long agriculture blong mekem mainly nao sam long olgeta research long olgeta plants we yumi gat i stap insaed long kantri. Bae hemi tokbaot long yumi smol abaotem history blong hem. Hemi kam finis way back 40 years ago, we oli maet yu save long IRHO bifo, o naoia oli kolem hemi VARTC, Vanuatu Agriculture Research and Technical Centre, we oli stap mainly nao lukluk long ol research long saed long plants and ol animals blong yumi. But insaed long program, bifo yumi continue, thank you tumas, Dr. Vincent, blong yu save joenem program. Mifala i really appreciatem taem blong yu save sidaon, and also mi save se bae olgeta viewers blong yumi tu bae oli save lanem tu sam samting insaed long storian blong yumi. Mi givim long yu smol introduction finis oligo, but hemi best yu storian smol abaotem yu, and then tokbaot taem we yu bin kam in olsem wan volunteer we yufala kam nao, mainly blong stap karemaot olgeta research long olgeta plants blong yumi and also ol animals blong yumi we mainly i stap deal nao long main office blong yu long Santo. Thank you. Thank you long yu. Yes, olsem yu talem se mi kam long ples ya olsem wan tija blong tijim ol man Vanuatu long saed long agriculture long November 1980. Afta mi muv i go long research from yumi faenemaot se i gat bigfala wok blong mekem long saed long research, long saed long agriculture long Vanuatu. Be taem yumi traem blong statem wok, yumi tingting fastaem long history blong Vanuatu, blong faenemaot se olsem wanem yumi kasem stage we yumi stap tede. Be taem yumi mekem stadi ya, yumi faenemaot se Vanuatu, hemi olsem yu save, wan volcanic kantri. I minim se hemi yang. Minim se long saed long graon blong hem, long geology blong hem. Olsem yu save, Vanuatu i stap kamaot long andanit long solwata, ol volcano oli kamaot. Taem Vanuatu i bon, i gat 20 milion yia, graon hemi sterile. Hemi olsem ash plain long Ambrym. I no gat wan plant i save gro. O sapos no ash plain long Tanna, klosap long Yasur. Yu luk se hemi olsem sand beach nomo, i blak, i no gat wan plant i save gro. Hemia hemi yangfala graon. I gat 20 milion yia. Afta, ol plant oli kam, oli kolonaisim Vanuatu. Be Vanuatu hemi laki from i stap long midel long wan triangle, Solomon, New Caledonia, Fiji. Olgeta oli olfala compare long yumi. So olgeta oli rich long saed long diversity. So fulap plant oli kam wetem wind, wetem ocean, wetem current, oli kam long ples ya, oli kolonaisim Vanuatu. Hemia hemi wan slow process. I tekem 20 milion yia. Be taem man i kasem Vanuatu, hemi 3000 yia nomo. So yu mas traem tingting se i gat 3000 yia finis, Vanuatu hemi olsem wanem? Vanuatu hemi olsem, mi ting klosap long paradise. I no gat predator long ples ya. Hemi dark bush, i gat ol pigeon, i gat flying fox, i gat fulap nalumlum, ol fungus, ol plant, fulap difren diversity. Be i no gat predator. Predator i minim se no gat man, no gat pig, no gat dog, no gat rat. So hemi olsem paradise. Afta man i kasem ples ya, oli pulum kanu, olgeta oli kam long north. Oli pulum kanu i kam. Olgeta oli gat sam plant wetem olgeta insaed long kanu. Bananas, island cabbage, sugar cane, yam, taro. I no tumas, be ol gudfala plant. Be taem oli kasem shore blong Vanuatu, oli faenemaot se i gat kokonas finis. Hemia wan bigfala resource ya, kokonas. From yu save dring, yu save mekem haos, yu save mekem fulap samting. Be kokonas i stap finis. Man i kam afta. Be i gat fulap tri insaed long bush. Be ol tri ya, yu save kakae fulap frut from oli no produsum poison, from i no gat predator. So i no gat nid blong produsum poison. So fulap kakae i stap finis, olsem ol wael yam. From i no gat pig. So wael yam i save gro, i no gat predator blong spolem resource ya. So oli kam long shore, oli faenem wan ples we hemi olsem paradaes, i gat gudfala wata, i gat gudfala dak bus, evri samting i stap. So oli setel long ples ya 3000 yia nomo, olsem mi talem Vanuatu 20 milian yia olfala. So oli faenem wan graon we i rij mo fulap diversity i stap finis insaed long bus. So olgeta oli tingting long wan sistem we yumi kolem agroforestry. I minim wanem? I minim se yu respektem dak bus, be yu planem kakae blong yu insaed. So olsem mi talem se oli karem banana, taro, yam, be oli no gat maniok, oli no gat Fiji taro, oli no gat koko, oli no gat kofi, samting ya i kam afta lo wetem ol waetman. From sam blo ol krop olsem maniok i kamaot lo South America. Kumala, maet olgeta blo Tahiti oli karem i kam. From olgeta blo Tahiti oli pulum kanu blo olgeta i go kasem South America. Oli pikimap kumala, hemia nao nem blo hem kumala, hemi olsem kumara, hemi wan nem blo Tahiti, ale oli karem i kam lo ples ya. Be yu miting maet lo Futuna o olsem. Be fulap plant we i gat naoia, lo taem ya i no gat. Be nating, from i gat fulap kakae finis lo bus, olsem nangai, natapoa, naviso, oli mekem wan agroforestry system. Agroforestry system hemi wan sistem we hemi respektem dak bus, mo yu no spolem environment. Be hemi wan sistem we hemi gud tu, from hemi save manejem risk. I minim se taem man Vanuatu i kam lo ples ya, i gat El Niño finis, i gat draot finis, i gat cyclone finis, i gat sitsit blo volkeno finis. Be man hemi developem wan teknik, wan sistem we hemi manejem risk. I minim se sapos yu wantem produsum fulap kakae, yu no putum ol eg blo yu lo wan basket nomo. Wanem yu mekem se yu openem five or seven different smol garen. Sapos yu wantem inkrisim productivity o production blo yu, wan eksampol, sapos yu gat wan mared nekis yia o wan bigfala kastom event, yu wantem givim fulap taro o fulap yam. Wanem yu mekem, yu no inkrisim saes blo garen. Sapos yu inkrisim saes blo garen, yu inkrisim risk, vulnerability. From sapos wan bigfala win i kam o sapos wan bigfala draot i kam, i spolem kakae blo yu. So yu wantem inkrisim production, yu inkrisim namba blo smol garen. So bifo ol bubu blo yu oli smat. Be oli no gat choice tu, from i no gat international aid. So i minim se sapos wan bigfala cyclone i sutum olgeta, be olgeta oli no save wet se white rice i kam. No. Olgeta oli mas produsum kakae, sapos oli no save, oli no wantem ded. Sam saentis oli ting se bifo waetman i kam, populesen blo Vanuatu maet i stap lo 500,000, maet i kasem 1 milian. Hemi wan bigfala populesen. Be taem yu ridim logbook blo Quiros o logbook blo Kapten Cook, olgeta oli sapraes, oli faenem wan environment we hemi gud. I no gat tumas waet gras, oli respektem. I gat, oli lukluk finis, i gat fulap man. From oli lukluk ol faea olbaot, ol smol smol faea blo kijin, oli save se i gat fulap man. Be oli lukluk tu, i gat fulap forest, i gat fulap dak bus. So i minim se i gat fulap man, oli kakae plante, populesen i bigwan, be oli respektem environment. Blo wanem oli respektem environment? From oli no gat choice. Oke? Lo taem ya i no gat globalization, i no gat plen i kam, oli no gat iron. Yu mas tingting gud se olgeta oli no gat iron. Oli no gat bush knife. Waetman i karem bush knife i kam. Olgeta oli gat hakis, be wetem wan blade we oli mekem wetem wan ston. Be oli save mekem, oli save planem fulap kakae, be lo wan fasin we i respektem gud environment. So mi ting se hemia hemi wan lesen finis we yumi mas lanem se sapos populesen blong Vanuatu i go antap, graon blong Vanuatu hemi rich, olsem mi talem hemi volkanik, i no kontinental, hemi volkanik, hemi rich. Graon hemi save fidim populesen, be yumi mas yusum wan sistem we hemi respektem envaeronmen. Be sistem ya, sapos yu lukluk gud long histori, sistem ya i stap finis. Hemi wanem yumi kolem traditional garen blong man ples. Naoia wan problem yumi luk se ol yangfala man Vanuatu oli fogetem ol teknik. Be ol olfala oli save ol teknik. Be ol yangwan oli no go long nakamal mo oli stap long Facebook o long iPad blong olgeta, oli lukluk ol fulap kranki samting, oli no lisen long wanem ol olfala oli save. So i gat wan erosion long traditional knowledge. Hemia wan problem. From fulap yangwan oli wantem yusum chainsaw i go, oli katem fulap bigfala tri. Afta El Niño i kam, oli krae. From maniok blong olgeta i stap daon. Be yes, olsem mi talem se sapos yu openem wan bigfala garen, draot i kam, o saeklon i kam, be i spolem. Be samting ya yumi save longtaem finis, olsem mi talem long yu, ol saeklon oli kam long Vanuatu bifo man i kam long Vanuatu. Oke? So man i adapt sistem blong hem long wan kantri we hemi save i gat risk. So sistem, hemi olsem mi talem finis, hemi bes long fulap smol garen. I minim se sapos yu lusum wan long saed ya long hil, wan narafala wan i stap long we. So oltaem yu gat wan safety net we i stap, yu save kakae plante. So hemia nao fes wok we mi mekem taem mi kam long ples ya, hemi blong faenemaot se agrikalja long ples ya hemi olsem wanem. Afta, olsem mi talem, ol waetman oli kam. Hemia wan lesen tu we yumi save kompea wetem situesen tede. Yumi gat wanem yumi kolem wan microbiological shock. So sik i kam. Olsem mi talem, sam saentis oli ting se i gat wan populesen blong haf milian long ples ya, sam oli talem 1 milian, mi no sua, be in between maet i stap. So fulap man, be fulap oli ded. Afta yumi ting se populesen blong Vanuatu i go daon kasem 50,000. So yu traem tingting. I gat 10 man, naen i ded. So wan nomo i stap. Afta populesen i go antap bakegen, be i go antap long ful spid ya. So evri 23 yia populesen blong Vanuatu i stap dabalem. Oke? So i minim se i no longtaem, naoia yumi kasem finis 300,000. So i no longtaem, afta 23 yia, yumi kasem 600,000. So naoia bigfala kwestin blong yumi se graon blong Vanuatu i save fidim populesen o no? Yumi save finis se graon i rich, i save fidim populesen. Be i gat wan sistem. Olsem naoia, wanem i hapen se waetman hemi konvinsim man Vanuatu, yu mas joenem world economy, cash cropping, yu mas mekem vatu, yu save pem trak blong yu, kompiuta blong yu. So naoia man Vanuatu i nidim vatu. Long taem ya, man Vanuatu i no nidim vatu. So hemi difren. So naoia yumi mas tingting wan sistem we hemi difren, yumi mas adapt. Oke. Problem se naoia yumi lukluk ol yang fama oli go ful spid long cash cropping. Wan eksampol hemi kava. Kava hemi wan gudfala cash crop from i gat lokol maket, i gat intanasenal maket, i no tekem tumas taem kompea long sam narafala wan, yu save miksim insaed long garen. Be problem i no kava, problem hemi wanem man i mekem wetem vatu blong kava. Fulap taem yu stap lukluk se man i salem fulap kava, be i no yusum vatu blong hem blong bildim wan gudfala haos o blong pem skul fi. No. I yusum vatu blong hem blong pem waet raes o tin. So hemi wok had, hemi kasem fulap vatu, be vatu blong hem i go long stoa. Oke? Hemia wan problem. Naoia yu visitim South West Bay o yu visitim Pentecost, tufala eria ya oli planem fulap kava. Be bifo ol man ples oli kakae taro. Naoia waet raes. Moning, aftanun, waet raes. Blong wanem? From hemi isi. Be waet raes, sapos yu lukluk long wan internet site long Amerika, yumi kolem Harvard University of Health. Olgeta oli gat wan chart we oli mekem wan classification lo ol difren kakae lo wol. Lo saed lo glycemic index, GI. Glycemic index hemi wanem, se hemi level blo suga we i stap insaed lo blod afta 2 hours taem yu kakae, afta 2 hours. Be white rice, glycemic index blo hem 73. Sugar 100. White rice 73. Taro 53. Oke? Taro hemi wan kakae we i healthy. Yu kakae plante, be bodi blo yu hemi healthy. White rice, yu kakae plante, be sugar level i go antap. Bigwan. So hemia yu mas save, be problem we mi luk se naoia hemi let lelebet. Mi rimemba lo yia 2000. Yia 2000 i gat 20 yia finis ia. Lo yia 2000, gavman i launjem wan awareness campaign, nem blo hem Yia blo Aelan Kakae. Bigfala campaign, national campaign blo konvinsim man blo Vanuatu blo gobak lo aelan kakae. Hemia lo yia 2000. Impact blo hem klosap lo, i stap lo zero. Situation i go worse. Naoia mi save fulap pikinini, yu no givim white rice lo olgeta, olgeta oli krae. Diet i change finis. Man Vanuatu naoia i wantem kakae white rice. Sapos yu givim aelan kakae lo hem, i talem lo yu se bel i so. I no wantem. So naoia yumi mekem olsem wanem? Yumi mas jenjem situation ia. Blo wanem, from sapos yu kakae wanem yumi kolem imported kakae, olsem white rice, bread, ol tin. Yu luk lo statistik blo gavman, be ol figa yumi stap lukluk lo bilion ia. Samting ia i stap go antap evri yia. Be ol bilion ia yu faenem we? Lo Vanuatu i no gat gold, i no gat nickel, i no gat mine. From volcano, volcano hemi wan yangfala geological system i mekem se graon i no rich lo ol minerals. So i gat graon nomo we hemi gud, olsem mi talem, hemi fertile blo mekem agriculture. Be i minim se graon nomo i mas produsum vatu. Especially naoia yumi stap lukluk se tourism i foldaon bigwan. So i minim se sapos lo future man Vanuatu i wantem kakae plante white rice o imported kakae, be hemi mas faenem vatu. Be vatu hemi mas faenem, mi ting, lo agriculture. So i minim se yumi mas pusum agriculture i go lo wan level we hemi commercial agriculture, blo winim fulap vatu, blo pem wanem man Vanuatu i wantem kakae. O yumi mas konvinsim man Vanuatu blo jenjem diet blo hem. Hemia mi ting se hemi wok blo department blo health. From olsem yumi talem finis se diet i change, be diet hemi no healthy. So naoia mi ting se Ministry blo Health hemi stap konvinsim man Vanuatu hemi mas gobak lo aelan kakae, from aelan kakae hemi healthy tumas. So wok blo mi olsem wan scientist, o sapos yu wantem, wok blo VRTC, we hemi research institution lo Vanuatu, hemi blo mekem sure se productivity blo graon blo Vanuatu i save go antap. From olsem yumi talem se population i go antap. So yumi nidim fulap kakae o yumi nidim fulap cash crop blo mekem se economy i ron. So yumi mekem olsem wanem? Yumi stap impruvum ol system, olsem mi talem se yumi lanem fulap lesen lo traditional farming system. So hemia agroforestry, mi convince hemi wan system we lo future yumi developem bigwan. Be yumi mas faenemaot olsem wanem blo winim vatu wetem agroforestry. So yu mas tingting se instead yu gat sam tri we oli no givim wan samting, yu gat fulap tri, be ol fruit tree, ol nut tree, ol tri we oli produsum income. Afta andanit lo ol tri yu planem kakae blo yu. So lo en lo exercise, garen blo yu be i jeneretem fulap vatu. So hemia wan bigfala wok we VRTC stap wok lo hem, hemi impruvum system. Be afta taem yu lukluk lo system, system hemi wan addition lo performance lo evri component blo hem. I minim se nangai i mas givim fulap, taro i mas givim fulap, kumala i mas givim fulap, evri plant we i stap insaed lo system, oli mas givim fulap. Mo lo wan taem we i short from population i go antap. So hemia ol plant breeder olsem mi, ol geneticist, oli stap wok long hem blong mekem sure se naoia yumi gat super kumala, super cassava, super taro, super yam. So yumi mekem olsem wanem, yumi stap maretem. Maretem i minim se plant breeding, yumi krietem ol niufala hybrid. So hemia i tekem taem, hemi wan slo slo proses. Mo tu yumi nidim niufala blad. So olsem mi talem se i no gat wan plant i bon long Vanuatu. Taem Vanuatu i bon, volkeno hemi mekem wan sterile ground. Evri plant i kam blong aotsaed. So naoia wetem climate change yumi mas mekem se plant breeding hemi go spid. So i minim se yumi nidim ol niufala genes blong maretem wetem ol varieties blong yumi. So yumi mas introdiusum ol niufala genes, maretem wetem ol plant blong yumi blong krietem ol super plant we oli gro bigwan, o oli strong long saed long sik, o oli strong long saed long drought, o ol fulap samting olsem. Hemia hemi namba 2 samting we yumi stap wok long hem. Finally, namba 3, hemi prosesem. From yu luk Vanuatu, 82 difren aelan, i gat inter-island shipping, i minim se samtaem yu kasem wan prodak long ples ya, be i sting finis. So hemia wan bigfala problem. So yu lukluk long agrikalja long Vanuatu, long world, sori, i stap prosesem ol prodak blong fidim ol taon. Be long Vanuatu i semak, yu mas prosesem ol prodak blong mekem sure se yu save fidim ol taon. So prosesem i minim wanem? Be yu save mekem ol nudol wetem kumala, ol nudol wetem taro, nudol wetem yam o maniok, o yu save mekem bred, yu mekem flaoa. So i gat nid blong developem wan indastri we i save prosesem lokol kakae. Wan dei yumi putum kava long wan botol, yumi save ekspot ol kava i go ready to use long ol narafala kantri. Evri plant blong yumi, yumi mas prosesem. Mo taem yu prosesem, bae yu developem wan private sector we hemi involve long food processing industry. So trifala leg ya, VRTC i stap wok long hem. Impruvum sistem, impruvum ol plant, impruvum processing. So hemi wan bigfala wok. Problem se i no gat inaf saentis long Vanuatu. Hemia bigfala problem. Yumi wantem moa yang ni-Vanuatu oli joenem yumi long saed long saens, oli kasem ol gudfala digri long yunivesiti, oli gat interes long saens, from yumi save se i gat bigfala jalenj ahead. So hemia i minim se ol yang gel long Vanuatu, ol yang boe, oli mas gat interes long biology, genetics, mathematics, science. From ol bigfala problem ya we mi stap toktok naoia, yumi save adresem sapos yumi gat ol yangfala saentis. Be naoia yumi sot. So yumi wantem moa. Tangkiu tumas. Insaed long disfala introdaksen yu bin harem hemi tokbaot olgeta histri we hemi bin kam sins long 1980 we hemi stat nao, hemi stat wok antap long VARTC. And mi sua sam long olgeta histri we hemi talem, maet long yu hemi fastaem we yu tu yu harem. But sam long yufala ol olfala jeneresen we yufala stap, yufala wajem, bae yufala maet familiarize wetem wanem Dokta Vincent hemi stap talem. Hemi bringim long yumi tu, currently yumi stap nao long wan situesen we hemi COVID-19, and so many times pipol oli talem se hemi wan jalenj, hemi wan problem. But so far long wanem we mi bin lisen long Dokta Vincent taem hemi storian, yumi bin stap, yumi self-reliant finis bifo. I no olsem naoia taem boda hemi klos daon, then yumi faenem fulap jalenj blong stap long hao yumi fidim yumi, but yumi gat wan sistem hemi stap in place finis. Olsem yu harem Dokta Vincent hemi talem. Also hemi stap tu blong enkarejem yu wan Nivan citizen we yu stap wajem disfala program blong yumi help. Maet hemi wan taem tu jalenj blong COVID-19 hemi kam, but hemi also wan opotuniti blong yu tu yu ridaerektem bak career path blong yu, blong yu jusum sam long olgeta career we bae yu save help blong developem sam long olgeta plans, olsem yu harem Dokta Vincent hemi stap talem. Dokta Vincent, olsem yumi stap nao long COVID-19, fulap oli stat blong jenisim fokas and ridaerektem nao i kambak bakegen long storian blong yumi tu. But hemi bin stap finis bifo, olsem yu bin talem long histri. Potensel hemi stil stap yet long Vanuatu blong yumi save go tru long disfala crisis. Eni tingting yu save serem long hem? Yes, potensel i stap, i no wan problem. Oke, yumi ol saentis oltaem yumi stap traem blong anticipate. So i gat difren hypothesis we yu save tingting long hem. Wan, hemi crisis i go nogud raon long wol. Wanem yumi mekem? I minim se tourism industry, mi sori blong talem, be i godaon. So hemia hemi wan bigfala problem from fulap kampani oli stap wok long hem, so bisnes i had. Be i minim se yumi mas adapt. So yumi adapt olsem wanem? Olsem mi talem se i no gat gold mine long Vanuatu. I gat fish, be i no tumas tu. So yumi mas mekem sua se yumi developem agriculture blong jeneretem fulap vatu. So i no isi. From sapos yu lukluk gud long map blong wol, Vanuatu i stap we? Yumi stap long wan ples we yumi gat isolation, ol international market oli longwe. I minim se evri samting we yumi planem long Vanuatu, yumi mas mekem sua se oli organic. Yumi kasem wan premium price from hemia hemi trend long wol. Ol man oli no wantem kakae pesticide, oli wantem kakae wan product we hemi organic. Poen wan. Tu, yumi mas ademap value long hem. I minim se sapos yumi wantem ekspotem, value blong hem i mas kavremap cost blong shipping. I minim se yu mas prosesem gud into wan product we hemi ready to use, i gat value blong hem, olsem ia yumi save aksesem ol niufala maket. Chocolate, coffee, kava in a bottle, noni, nangai nuts, whatever yumi tingting long hem, yumi mas mekem sua se hemi attractive long ol international market. Be i no gat problem wetem saens. Saens, sapos yumi wok had, saens i save faenem solution. Olsem mi talem finis se yumi sot long human resource. Be saens hemi save helpem yumi plante. Be yumi mas invest insaed long education blong mekem sua se i gat fulap yang ni-Vanuatu saentis oli joenem yumi. From sapos yumi wan, tu, tri nomo, i no inaf. Yumi nidim ol bigfala tim. Afta, yumi mas konvinsim ol manples tu se future blong hem i stap long ples ia. Oke? Fogetem rabis kakae we i stap kam long ovasi. Mi save hemi isi blong kukum. Be yu mas tingting gud long climate change. Plante taem man Vanuatu i stap soem waetman olsem hem i contribute tumas long climate change. Be man Vanuatu tu i contribute bigwan long climate change. Mi givim wan simple example long yu. Man Vanuatu hemi laekem white rice. Insaed long 1 kilo blong white rice, i gat 5 kilo blong carbon. Carbon i kamaot blong we? Rice taem i gro long plant, yu no save kakae olsem. Yu mas prosesem. Taem yu prosesem rice, yu nidim wan bigfala faktori, yu mas bonem fuel blong prosesem, blong milim into white rice. Man Vanuatu hemi laekem white rice, hemi minim wan kakae we i be isi blong kukum. Be blong mekem white rice, yu mas bonem 5 kilogram blong carbon. Hemia blong prosesem. Mi no toktok long fuel we yu mas bonem blong importem. From white rice, yu no planem long ples ia, yu no save planem long ples ia, from olsem mi talem se Vanuatu hemi volcanic. Taem yu wantem planem white rice, yu mas planem long wan ples olsem Watataro. Be i gat smol graon olsem long Vanuatu. I gat tu bigfala ples we yu save mekem. Wan hemi Tagabe Plain, sori tumas, i gat wan international airport finis i stap, so yu no save mekem. Narawan i stap long Jordan River. Be Jordan River i stap smasem left hand side long big bay oltaem, i mekem se i had. So yu no save planem white rice long Vanuatu. So man Vanuatu naoia hemi stap contribute long climate change. From hemi stap kakae fulap rice wetem tin o plastic bags we i stap karem i kam blong ovasi, afta yu go long Etas, hemi wan disaster. I gat tumas toti, yumi stap pem, i kam blong ovasi, i kam insaed long Vanuatu. Be sapos yu kakae local kakae, yu respektem environment, yu respektem health blong yu, yu respektem graon mo wol, from yu no contribute long climate change. Okay? So yu mas, olsem oli talem, eat local, think global. Oke? Be lo future i semak. Mi ting se yumi mestem yia blo aelan kakae lo yia 2000. Maet yumi mas launjem wan nara wan bakegen. Maet yumi mas tingting sam narafala sistem. Bifo mi talem long gavman be mi, mi wan saentis, mi no wan advaesa. Be i gat sam sistem we yu save yusum blo forsem man Vanuatu blo gobak lo aelan kakae. Be maet gavman i mas konsiderem ol sistem olsem ya blo forsem. Sapos no, mi fraet se yumi gohed, be sapos yumi gohed wetem trend ya, yumi kontribiut bigwan lo polusen mo klaemet jenj from yumi bonem tumas fiul. Tangkiu tumas lo yu we yu stap folem disfala program. Mi sua hemia tu i stap i mekem conscience blo yu hemi stap ting. Yumi evriwan yumi help lo kontribiut blo mekem Vanuatu hemi kam wan better place. Yumi stap kam nao redi blo ranem op program blo yumi. Tangkiu tumas, Dokta Vincent. But bifo yumi endem stori ya, yumi luk i gat nid blo human resource hemi kam. Maet sam lo olgeta parents oli stap watch, o even sam lo olgeta students tu oli stap watch. And wanem hemi wan lo olgeta advaes we yu save daerektem lo olgeta blo oli save jusum sam lo olgeta best subjects, o hao bae olgeta parents oli save inspaerem olgeta, motivetem, sapotem olgeta blo olgeta tu oli save tekem wan career path blo oli help blo oli save filimap spes we hemi stap we yumi nidim blo sam moa man oli kam insaed blo joenem yufala? No, mi wantem talem lo ol man Vanuatu oli no fraet lo saens. Plante taem mi luk se sam man Vanuatu oli talem se, o, saens i had tumas, hed i so. Hemia wan problem, oli fraet lo saens. Yu no fraet lo saens, saens hemi ansa lo evri problem we yumi gat lo laef. So yu mas gat interes lo hem. Narafala problem se fogetem ol bigfala posisen olsem ol big man culture. Fogetem samting ya. So fulap yangman Vanuatu oli wantem mekem, folem wan curriculum we i givim wan bigfala taetol lo olgeta, oli director o boss o CEO o wanem. Mi no save. Hemi gud, yumi nidim, be evriwan i no save kam olsem wan PM o wan director. I gat nid blo ol technician. Be mi luk olsem, sapos yu gat interes lo saens, yu save kam wan technician, be yu praod lo wok we yu stap mekem evri dei. From wok blo yu hemi blo faenem solusen blo helpem ol narawan. So oli no kolem yu honorable director o mi no save wanem. Be lo en lo dei, taem yu gobak lo haos, se yu luk se yu fiksim fulap problem. So mi ting se yumi mas jenjem big man culture. Man Vanuatu i mas gat interes lo saens. Saens hemi future, mo hemi wan gudfala wok. From plante taem mi luk sam yangfala Nivan oli no wantem kam lo Santo, lo VRTC. From oli ting se oli isolate tumas. Ol narafala wan oli no save ol bigfala wok oli stap mekem. Sapos oli stap lo Vila, insaed lo ol administresen, evriwan i save wanem oli stap mekem. Taem yu stap lo Santo, yu stap lo wan isolated ples, i no gat wan i save wanem yu stap mekem. Be i tru, be mi glad taem mi jeneretem wan niufala kaen kumala, mi luk ol fama oli kam lo ples ya, oli pikimap. Saye, mi glad inaf. From mi save se niufala kaen kumala i go lo wan garen, olgeta oli planem, oli fidim pikinini blo olgeta. Saye, hemi inaf lo saed lo ego blo mi, mi krietem wan niufala hybrid, mi save ol man oli yusum. Inaf. Ol man oli no kolem mi big boss o big chief o mi, be inaf lo saed lo satisfaction blo mi. Be mi wantem talem lo ol yang man Vanuatu, yu traem testem wok ya, saens. Yu traem mekem. Mi sure se yu laekem. From hemi gud lo saed lo personal feeling we yu gat lo en lo dei, hemi gud, wan gud fun, hemi fun tu. Oke, hemia nomo. Tangkiu tumas, Dokta Vincent. Lo behalf blo olgeta viewers, mifala i wantem really appreciatem taem we yu givim lo mifala. And also, mi sure afta lo interview ya maet sam lo olgeta oli motivated and oli also inspired lo wok we yu stap mekem, and yumi look forward maet afta 10 or 15 years down the road, Bae yumi jes luk reward blong toktok we yu givim. Maet bae wan i jes kam shake hand long yu, talem se, "O, thank you, Doctor Vincent, yu inspaerem mi blong mi kam mi wan scientist blong Vanuatu." Thank you tumas long taem blong yu. Hemia hemi smol program we yumi bin folem wetem Doctor Vincent. Mi sure se yu bin lanem fulap samting insaed. Plis serem information and yumi help blong mekem Vanuatu blong yumi hemi kam wan better place blong yumi evriwan i save stap long hem. And also yu wan inspiring student we yu stap kam antap. Sapos yu wantem moa information, yu save pas long Takape, long agriculture station hemia long Vila. Blong yu save, yu tu yu save kam, yu toktok personally wetem Doctor Vincent. Sori nomo from limited taem blong yumi we yumi stap long program, but yu save kam lukim personally long stor and hemi gat fulap information we hemi save givim long yu tu, blong yu tu yu save gobaek, yu helpem community blong yu. Olsem yu harem hemi talem, wok we hemi stap mekem, satisfaction hemi kambak, hemi kambak, hemi mekem laef blong hem hemi wan fulfilled laef. From taem bae yu olfala wan dei, yu save se yu mekem wan samting we benefit blong hem o impact blong hem bae hemi stap for generation to generation yet blong hemi kam. So once again, thank you blong yu save joenem Voice blong Manples TV. Joenem mifala bakegen long olgeta nextfala program we i stap kam. Yu tekem plante extra care mo yu gat wan gudfala dei. Folem Voice blong Manples blong save abaot olgeta developmen we hemi stap hapen raon long Vanuatu wetem hos blong yumi, Trevor Reggie.